Ciamar a tha sibh? Emma a th' orm, agus an-diugh tha mi a' dol a dh'ionnsachadh dhuibh ciamar a their thu biadh do leanabh sa Ghàidhlig. So, tha diofar rudan againn an seo. Cupa. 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 Spàin. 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 Brèid-uchd. Brèid-uchd. Like that. Botal. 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 Brèid. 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 Bobhla. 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 Truinnsear. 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 Agus biadh. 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 Tha dà sheòrsa biadh againn. Dearcan gorma. Dearcan gorma. Dearcan gorma agus min-choirce. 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 Glè mhath. Agus tha fìor leanabh againn, tha Iris againn, is tha ise a' dol a dhol san t-sèithear aice. So seo sèithear àrd. Sèithear àrd. Sèithear àrd. Agus tha aig a' bhòrd. Bòrd. Bòrd. Tha an sèithear seo aig a' bhòrd. Aig a' bhòrd. Glè mhath. So, Coinneach a' cur Iris san t-sèithear aice. Agus tha e a' dol a dhùnadh an crios. Tha crios ann. Tha rudeigin math a' tighinn. Rudeigin math a' tighinn. Sin an crios. Tha e a' dùnadh an crios. A bheil an t-acras ort? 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 Well, tha sinn a' dol a thoirt dearcan gorma do Iris. Glè mhath. So, dearcan gorma, tha sinn a' dol a chur beagan air an spàin. Spàin, tha sinn a' cur beagan dearcan gorma air an spàin. Agus fosgail do bheul. Fosgail do bheul. Fosgail do bheul. Tha sin blasta. Tha sin blasta. Tha sin blasta. Cagan gu math. Cagan gu math. Cagan gu math. Glè mhath, gheibh mi tuilleadh no beagan eile. Beagan eile. Beagan eile. Beagan eile. Glè mhath. Tha sin blasta. Tha sin blasta. Ò, tha tuilleadh bhuat. Glè mhath. Ò, tha tuilleadh ann dhut. Fosgail do bheul. Fosgail do bheul. Fosgail do bheul. Glè mhath. Cagan gu math. Cagan gu math. Glè mhath. Dè tha sinn a' dèanamh an seo? Tha sinn a' toirt biadh dhan leanabh. Sinn a' toirt biadh dhan leanabh. Sinn a' toirt biadh dhan leanabh. Glè mhath. Tuilleadh. Tuilleadh. An gabh tuilleadh? Seo dhut. Is bidh a h-uile sìon gorm. Ò, na cuir do chorrag ann. Na cuir do chorrag ann. Beagan eile. Seo dhut. Ok, so tha Iris rèidh leis a' bhiadh aice, agus a-nis tha sinn a' dol ga glanadh. Dè tha thu a' dèanamh? Dè tha thu a' dèanamh? Glè mhath, so, tha brèid againn an seo, brèid bhog. Ò, agus tha ràp oirre. Tha ràp oirre. Can, tha biadh mun cuairt air a beul, tha ràp oirre. Tha ràp oirre. Tha ràp ort. Dè tha thu a' dèanamh? Agus tha spàin na beul. Tha spàin na beul. An toir thu sin dhomh? An toir thu sin dhomh? Tha sin dhomh. Ò, tapadh leat. A-nis tha mi a' dol a ghlanadh do bheul. Tha mi a' dol a ghlanadh do bheul. Agus this, ò, a bheil sin fuar? Seo. Agus tha mi a' dol a ghlanadh do smig. Glanadh do smig. Smig, beul. Smig, beul. Agus na gruaidhean, na puicean. Glè mhath. Coimhead an seo, Iris. Coimhead an seo. Ò, agus a bhàthain. A bhàthain. Glanadh a bhàthain. Glanadh a bhàthain. Tha mi a' glanadh a bhàthain. Ah, thuit an spàin. Thuit an spàin. Glè mhath. A-nis, tha Coinneach a' dol ga toirt a-mach. Ò, feumaidh tu an crios fhosgladh. Glè mhath, fosgail an crios. Agus ga togail a-mach. Glè mhath. Agus a-nis, tha dà bhotal againn an seo. Botal falamh, chan eil sìon ann. Botal le bainne. So tha Iris a' dol a ghabhail bainne. Seo dhut. Botal. Ò, glè mhath. Glè mhath. Sin agad e. Tha i a' gabhail botal. Tha i a' gabhail botal. Tha i a' gabhail bainne. Tha i a' gabhail bainne. Tha i a' gabhail bainne. Glè mhath. Sin agad e. Uill, tha mi an dòchas gun robh am video seo gu feum dhuibh, agus ma bhios sibh airson tuilleadh videothan mar seo fhaicinn, click subscribe, air neo thoiribh sùil air an duilleag Facebook againn, Growing Through Gaelic. Beannachd leibh.